Ja teema, mis mind kogu selle vabaühenduste valdkonna ja ka rahastuse juures inspireerib kõige rohkem, on see, et mida selle rahaga on siis võimalik kokkuvõttes teha ikkagi ära. Et kuidas siis teha seda koostööd ja anda raha sellisel viisil, et sellest oleks maakeeles öelduna tolku tõepoolest kõige rohkem. Näiteks üks selline tüüpiline valdkond on laste ja perede valdkond, kus tihti tehakse väga suuri sõnu. Nii kohalikul kui riiklikul tasandil. Toetame Eesti perede tugevust, toetame seda, et kõik Eesti lapsed oleksid rõõmsad igal õhtul, kui nad magama lähevad ja hommikul üles tõusevad. Ja siis me teeme projekti konkursi, et kõik võivad kandideerida, kes laste heaolu toetavad meie piirkonnas. Ja siis nad kandideerivadki ja siis seal ongi bla-bla ja perepäevad. Ja võib-olla saab seada ka konkreetsemaid eesmärke, et kui palju meil on näiteks riski peresid arvel sotsiaaltöötajal, mis on see trend ja kui palju see siis võiks väheneda ja mida peaksid vabaühendused selleks päriselt tegema. Ja see kehtib kõikide muude valdkondade kohta ka, et kui me tahame, et meie elanikud oleksid võimalikult sportlikud, et kui palju siis nendest päriselt tervisesporti teevad, mida väiksem koht, seda lihtsam ju statistikat teha. Kohaliku omavalitsuse ametnik läheb metsalaia äärde neljapäeva õhtul ja need 5 või 10 inimest kokku. Või näiteks seesama jaanitule näide, et kas seal käib 10 inimest või on niivõrd tore, et 50-60 ja need inimesed ka, kelle osas ei oleks uskunudki, et see mossitaja tuleb kodunt välja ja lööb tantsu. Ja see on, ma arvan, väikses kogukonnas ka väga hea mõõdik, et mõnikord olla isegi inimeste põhine, isegi kui te selle mossitaja kaasamise eesmärki ei pane nüüd selles vallalehel ilmuvasse konkursi kuulutusse.